Anfón el confitero, que ye mozo de Colasa, siempre lleva llambiotay cuando va a ver a su casa. El otro día llevó unos cuantos caramelos y ella, que ye muy golosa, estaba loca por llambelos. No me faigas de rabiar, dicho y Colasa a Ramón, pues cógelos si los quieres, tráigolos en el pantalón. La prove metió la mano en el bolso los pantalones y en fofica a colar. Embustero son bombones. Tenía un borrico Antón en la cuadra y a buen pienso, muy guapo y inteligente, llamábase Rigoletto. Un día sacólo Antón y cuando estaba montado oyó al burro que decía: yo quiero ser diputado. Dicho Antón a Rigoletto: ¿cómo dices cosas tales? ¿No sabes que en el gobierno no admiten animales? Entre rebuznos y cofres, dicho y Rigoletto Antón, hay muchos más diputados que son más burros que yo. Segando el prau de la llosa, Patrición, el de Pascual, dio y el sueño y corrió a echarse a debajo de un nozal, mientras que el mozo dormía. Rufona la de Cantruefes subióse pela nozal a coller un cesto nueces. Cuando despertó Patricio, quedóse al cielo mirando y resfregando los huellos. Dicho: debo estar soñando. Y Rufona desde el árbol dicho: ¿y qué tienes, Patricio? Nada, niña, que no vi nunca nueces con oricio. En el día de carnaval, en el concedio de Llanes, acaecieron estos fechos, na verbena los maizales. Estaba mechando en la sebe, yo tan contenta, agarrándome a una caña, sin darme cuenta. La caña estaba caliente y algo mollada. Estábame un bochón mechando todo por la falda. Apretéla como pude pa' que parara. Convirtióse en un tronco, madre del alma. No sabiendo qué hacer, yo di un beso porque de afuera al pito me gusta el queso. Y con aquel rebustín volvíme pa' la verbena, y aquel rapaz nunca vi pa' repetir la faena. Estaba me echando en la sebe, yo tan
sin dame